Oyente, bon tardi. Awe nos tin nos programa Atrobe Mi Deporte 94.7. Awe ta 20 di sèptèmber 2024. Mi kier a manda un saludo tambe na tur oyentenan ku ta skucha nos, Erika, Feliciano, Boris, Renny Winklaar, etc. I na tur hende tambe ku a kome kaba. Laga nos bisa bon pobrecho esunnan ku te kome bon apetit i pa tur esunnan ku ta tin kibrante di salu un pronto rekuperashon. Ok, awe nos ta bai tin diferente informashonnan tantu internashonal i lokal. Awe tin hopi kos pa Boneiru mes, dus nos ta bai papia hopi di Boneiru mes. Bo ta haña awe ta un dia ku dos aña pasá tabata hopi tristu pa nos pasobra ku e persona Prome persona ku tabata hasi e programa aki a bai laga nos. Mi tin ku bisa ku e persona aki pa ami, wa ami, Renny, nos nos ta hasi nos best, nos ta duna informashon etcetera ma pero e e jolly de programa etcetera tabata Señor Watty Emerenciana, descanso. Mi tin, mi ta bisa un comunicado, algo cu a sali pa di famianan, mi ta lesa esaki, despues nos ta sigui papia over di Palu Watt. Den feliz memoria, Hetwold C. Emerenciana, miyon conoci yama Watty. Nací diesshete di òktober diesnuebe seis tres i a bai laga nos 20 di sèptèmber 2022, pues awe ta hasi nèt dos aña. E ta bai estimado kasá, tata i opa. Señor ta mi wardador, mi no tin falta di nada. Den kunuku di yerba bèrdè e ta pone mi sosegá. Awe nos ta rekordá e di dos aña sin bo presensia. Bo amor, sabiduria, alegria i sonrisa ta keda pa semper den nos kurason. Den kada momentu ku nos a kompartí nos ta haña konsuelo. Nos ta rekordá bo ku amor i bo presensia ta biba den nos tur dia, kada dia mas i mas. Sigui sosegá dushi den brasa di Señor. Lo bai tin un Santo di Sakrifisio di Misa djabièrnè 20 di sèptèmber 2024, esta awenochi, pa shetor na Parokia San Bernardo, Misa di Playa. Apseptá esaki komo un invitashon personal. Esei ta mi tin ku pas'ele. I bo por mira tambe riba pantaya e ta eskibí i bo ta mira potret di Palu Watt. E e laga nos bisa e persona ku tabata tin e programa aki. E perso e e programa ki kaminda ku e tabata mi ta mi ta skuch'é tur dia. Anto kaminda ku ne ta pasa su programa di deportenan etcetera esei ta lokualnan ku hop bia nos ta nos mes ta lesa den korant, skucha notisia etcetera pero lokual ku mi tin ku bisa den manera ki lokual ku mi ta gusta masha tantu mes ta skucha su propagandanan. Bo ta tende propaganda den tur idioma tur kaminda pero e propagandanan den papiamentu ku den manera ki tabata floria. Tabata algu masha masha great mes. Nos yun, nos un por, nos yun por hasi lokual ku ne manera ki ta hasi. Randy ta hasi hopi bon, ami bo mes sa, mi no ta masha bon den esei, ta mi parti fuerte, pero ya, nos ta hasi nos best pa pa duna informashon, anto esei mi ta trata di hasié mas bon ku ta posibel. Pero ami semper mi a elogiá Watty den den su krítikanan i den su kosnan hopi positif positivo ku ne tabata pasa. Anto. Dor di Erika y tin mas hende a pidi mi y mi a yega y papia cu su mama, anto mi ke bisa un par di propaganda cu ne tabata haci. Wak, mescos cu ne mi no por hacia, pero e palabranan nos ta recorda nan tabata tin tres propaganda cu ami tabata gusta masha masha tanto mes, cu ta e prome cu ami ta gusta masha tanto, mi ta scuche tur dia. E ta bisa bo ku bo kabeinan ta washi washi riba bo kabes, bo ta bai Chichi Hair Fashion, einan bo ta drenta manera un karawachi. Awor, ami sa kiko karawachi, si tin un hende, mi tin ku bisa tambe, mi ten un, nos ta sòru pa habri telefon pa nos tende oyentenan kiko nan ta pensa i kon nan a eksperensiá awòti. Mi ke no muchu largu, kòrtiku. Pero ku bo sa un joke di dje, bo por bisa tambe. Ke men di, ok, e ta bisa drenta manera karawachi, anto bo ta sali manera un limozin. Awel, mi tabata gusta koe masha tantu me, bo por bisa tambe drenta manera hòrò hòrò, sali manera limozin. I esun di di El Tigre, kaminda ku ne ta bisa ku El Trigue, El Tigre tabata Brabu brabu den trabou, mansu mansu den kobramentu. E kos ei tambe mi tabata gosa di dje. Tin un otro ku mi ta gosa, tabata gosa di dje ta esun ku ne ta bisa pa pa bo bai anochi, bai molostiá hende, etcetera. Esei ta mas tantu pa hende hòmbernan, molostiá hende riba kaya, etcetera. Bo ta drenta pachi, bo ta sali, bo ta drenta pisá, bo ta sali liye liye. Ke men di e konai tambe mi ta gosa. Otro un ku ta a kue hit aki na nan, ku ta hit mes mes, ta esun di Punta Blanco Chicken Farm. Esei te dia djawe ainda e ta un di e sponsornan grandi di nos programa. Kaminda ta bisa ta muchi skol, nan di muchi skolnan di webu di wing ta dushi, pero Kaminda ku ne ta mi ta haña e ta hasi e propaganda aki, anto e ta bisa muchanan di webu di win ta dushi. Bo su mes sa den papiamentu webu nos por e por tin diferente nifikashon, anto djaina e ta bisa naturalmente esunnan di Punta Blanco. Ke men di e ta manda bo riba. Bon, ya, na mi pensamentu, ta manda bo riba un spoor, laga bo bai, laga bo bai pensa. Anto na momento ku bo ta pensando, e ta saka bo fo, bisa bo esunnan di Punta Blanco natural. E e pida kosnan ei mi tabata gosa masha di dje. Esun tambe di Kriabon, kaminda ku e tabata bisa kon e kabai ta kome grita, Hiiiiiiiiiiiii. Ke mendi e tipiko nai mi tabata ku bo resari ki. No, bèrdat ami mi ta kere hopi hende tabata gusta e e style ei. Ami e propaganda nai ta Úniko pa mi kore mi ta tende hopi propaganda, bo ta tende propagandanan na Kòrsou tambe tin hopi bon propaganda, pero e lokual ku ne gaya ke kon e ta floria e kosnan no tabata tremendo mes. I e tabata krítiko tambe riba e parti stadion etcetera. Eigenlijk esei no ta mi baby, mi no ke drenta den diskushon over stadion etcetera, ami ta wak, mi ta wak kon kos ta bai. Kon kos ta kana? Esnan ku tin beelden, ke men di YouTube ku kua mas tin? YouTube, kua mas tin? Facebook, etcetera, ku tur ku por mira televishon, etcetera. Nos a pasa un par di potret kaminda ku ta buta krans na su graf, kaminda ku bo ta mira e partisipashon pa awe nochi. Ke men di. Ya, awe ta un dia tòg p'e famianan ku nan ta rekordá mas fuerte ainda ku tur dia riba señor Watty Emerenciana. Anto un nos ta bisa Mi Deporte ta eksendé palabra di deskanso na Shahaira, Roxanne i Germaine i Smiley E nietonan, rumannan, mama, muy, esey ta uno hopi hopi importante den bida di hende, mama cu palu wòt. sigui drumi dushi. Mi ta lag'é te kinan si tin hende aki ratu ku kier yama bisa al ah tin un mas tambe esei esaki tambe kos a pidi mi pa pasele esaki ta December bo mes sa mi tabata mi ta hasi propaganda na e radio aki i Palu Wòt mi kuné ta kombersá anto e ta bisa tende e ta e ta hasi propaganda pa Rey Finis kaminda ku Rey Finis i fire Rey Fireworks kaminda ku ne ta bisa rakatakatakatakatakatakatitim pum pam pim Rey Fireworks esun mas pisá esun mas mion esun mas barata na Boneiru esei mas den december boso lo tende esei mi ta bai pidi famia ku e tinie ainda pasobra ta un propaganda tremendo esei ta pa mi tambe. Bon, ok. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey. Bon tardi. Tambe boy un bon tardi y na bon fanaticonan di deporte. Rey bo sa no tuma mi na malu e cos aki si bo sa e cos ta cansa mi hopi hombo e ta duel mi bo sa pasobra tin hopi bia bo sa Rey tin hende cu ke kibra bo. Sorry, sorry, homo. So, ku bo bisa mi ku bo ta hasié basta bon, e kos ta duel mi. So mi konosé bo, rei. Por ta mi ku ku ta robes, mi ta bo ta un gai edukador, mi ta bai hasi un, bo ta un gai di wiskunde, bo ta un meneer di skol, un rei. Anto ora bo tin mi tende bo ta bisa ku basta bon bo sa e kos ei ta duel mi hopi. Ami tambe mi ta engañá bo. Nan ta yama mi no. Nan ta kritika mi tambe masha hopi. Ataká mi pisá. Asta mi ta pidi nan si mi ta robes yama bisa mi. Mi tin un brother no. Ku ta kaba ku mi. Pero e ta hasi kos serio. E ta hasi daño na mi. No e so, ma pero hopi mas. Ataká mi kasi pa bringa ku mi. Mi ta bisa nan bo dikon ata mi ta pidi bo yama, dikon bo no ta yama i bisa. Ta libertad di un hende cu por papia si wòrdi pas na su restonan y despensa mi ta pidi na su famia cu mi ta menta su nomber paso no pa e famia so pero pa e pueblo di Boneiru rond Antia Rey mi ta keda te akinan. Pero Danki. mi ta pidi bo si Rey, ami ta gaya, mi tin respet pa bo Rey, respet mi ta gaya y tambe pa bo famia. Masha danki. Ok. Danki Ibi, masha masha danki mes pa bo sosten. E parti kaminda ku bo ta bisa nan ta kibra esei ta no ta nos komo se bisa mentalidat na Boneiru ke e e e pais esa isla chikitunan aki semper Bo ta haña e tipo di kosnan ei, pero no na Boneiru so. E kosnan ei ta sosodé rònt mundu mes, manera bo ku un pais manera Hulanda, einan ta kaba, nan ta kaba ku un hende den media. Anto e kos ei mi tin masha problema kuné. Mi a bisa e kos aki i mi ta ripitié, mi ta bolbe bis'é un biaha mas na na pa hendenan Komprondé, esun ku no ta komprondé por bèl mi, puntra mi, nos a nos a diblerá obi dje, anto por ta mi splik'é kiko ki men. Un di e hòmbernan di mas sabí di mundu, no? Por ta ku bai tendé kaba despensa, ma pero si no no a tendé, mi ta ripitié, òf tin no a komprondé. Un di e hòmbernan mas sabí na mundu ku tabata Einstein, e tabata dunando lès den un universidat na Washington. El a puntra su su alumnonan, Pasobra ta studiantenan einan tambe ta hendenan ku IQ riba 7% di pasobra profesornan ta move riba 7% di 100%, esei nan ta nan nan ta pensa riba dje. Nos nan aki ta pensa kuater ku 3% nos por ke men di nos por shento di IQ ta. Anyhow, Einstein ta riba tur. Anto Einstein a kia skibi riba bòrchi un mainta, el a skibi tabla di nuebe. El a kuminsá buta. Sero bia nuebe ta sero, un bia nuebe, nuebe, anyhow el a buta tur bon, anto e ultimo ku ta dies bia nuebe, el a butele 91. Awor, anto el a pidi su studiantenan komentario riba e parti ei. Wèl, e studiantenan a bati su kabesa den batié, manda papia tur palabra di insulto kuné, paso el a skibi nuebe bia, dies bia nuebe, ku ta 91. Awor, e ora tur a kaba, el a puntra nan ku ami por duna komentario riba bosnan reakshon bo. Bon, natural, den un lugá demokrátiko, nan ta bis'é sí. Anto el a bisa, M'a skibi fe sero te nuebe, m'a skibi bon. Ke men di m'a skibi nuebe tabla bon. M'a hasi e un fout e m'a skibié robes djis pa chèk kon bosnan ta hasié. Ke men di kiko boso ta bisa? Bosnan no a bisa nada di e nuebe kos bon ku mi a papia di dje. Ma e úniko malu ei bosnan a dòrna riba dje. Anto e di, Maginá bosnan, ami wak bosnan prufèrk. Anto mi wak e unko malu ku bo hasi ei, anto boso yun lo no slag aki den. Awèl pues, pueblo, Ami ta un hende man'é ibe bisa mi ta docente parti psicológiconan aki mi ta dominá nan hopi bon pasobra psichis mi ta hopi bon hinká den otro esei mas siñ'é i fe chikitu mi mama ku mi tata a lanta mi asina anto esei ta pa hendenan komprondé ku aki den nan mi ta bisa. Shen palabra, shen kos. Mi ta bisa 99 bon, mi ta bisa un malu, nan ta mata mi riba dje. Ma esei ami a kustumá kuné, mi sa ku hende ta asina, psikológikamente hende ta asina. Ta p'esei Ibi, no preokupá bo. Tende ki sigui dal bai, pasobra esun ku pensa ku ne por hasié foutloos, esun ku ta pensa ku e por hasié sin hasi yun fout, E solicita acerca Erika Feliciano anto e bini bin hacié pasobra ami tin problema ami a baha cu pension caba ami ta haci e cos aki pa yuda den e caso ki Erika pasobra Erika no por shonan dus mi ta lag'é te aki anto otro cos Watty sa sa critica riba conan anto ami esaki ta mi style. Di kritiká òf manda un mensahe ku algu ku ta negativo, ma pero tòg mi ta purba saka tur positivismo for di dje pa e hende kuminsá komprondé ku nos ta biba den un komunidat, anto no ta eksistí hende perfekto. Mi ta mi a keda ketu un ratu, paso esun ku pensa ku ne ta perfekto, anto el a kibuká su mes mashá mashá pisá mes. Anto nos ta drai riba 90%, awèl ku ami ta sa ku mi ta hasi 90% bon, pa mi ta un tin. Òf laga no bisa tin ta pa Dios, nuebe ta pa nos. E ora ei ami tin e nuebe. Oke, shownan, te aki mi ta laga mi kritika un biaha mas. Ibi, danki. I mi ta spera ku mi a kontribuí ku e splika algu lokual ku Ibi a bèl bisa. Oke, nos ta bai awor manera kustumber riba nos resultadonan di Big League, di Liga Grandi. Kos ta birando kayente, sèptèmber ta kabando, òktober ta yegando. Ke men di òktober luna di luna di flor. Ainanan tambe beisbòl ta kana yega su final. Nos ta bai World Series ke men di pa kulminá wak ken ta sali kampion mundial. Ok, ayera resultadonan ta Baltimore San Francisco, dus Baltimore a gana San Francisco ku skor di 5-3. Cleveland ta dal Minnesota 3-2. Atlanta ta gana Cincinnati ku un skor, wow, 15-3. Hopi grandi ruman. Toronto ta dal Texas 4-0. Seattle ta gana New York Yankees. Oh, New York Yankees! Tur e hendenan di New York Yankees yera si tabata derota. Seattle ta gana 3-2. Los Angeles Dodgers kontra Miami. E, e, mira aki, Miami ay djo piká. 20-4. Los Angeles Dodgers ta dal Miami. Muchu hopi hombre. Esei ya e ora mi a bai drumi caba paso careda ta drenta manera loco. Tampa Bay ta gana Boston. Esei si mi ta haña yama paso Boston mester gana pa e por drenta wild haña sigui via wild card. Kemen di Tampa ta dal nan dos sero. Pittsburgh ta gana Sint Louis 3-2, New York Mets ta gana Philadelphia 10-6, Arizona ta gana Milwaukee 5-1, Chicago Cubs ta gana Washington 7-6, Houston ta da Los Angeles Angel ku skor di 3-1. Weganan pawe Ta Washington kontra ta na Chicago Cubs, Pittsburgh ta na Cincinnati, Toronto ta na Tampa Bay, Detroit ta na Baltimore, Minnesota ta na Boston, Atlanta ta na Miami, un biaha mas awe, hendenan ku ta na Miami ku ta skucha i ku ta bai Miami, ya bo bai wak wega we. Ke men di we nochi of ta shetur mi kier sa e wega ta kuminsá. Bo ta yega kumpra bo karchi, bo ta bai dushi dushi asina aki paden pasobra no tin hopi prishon awor aki na Miami. Ke men di tin hopi lugá ku bo drenta sinta na bo antoho. Seattle ta na Texas, Los Angeles Angel ta na Houston, San Francisco ta na Kansas City, Arizona ta na Milwaukee, Cleveland ta na Sint Louis, Chicago White Sox ta na San Diego, New York Yankees ta na Oakland y Colorado ta na Los Angeles Dodgers. Nos ta sigui e ora ey cu Champions League, ayayayayayayay. Tende kishonan, bos tur sa kaba kiko ta bai pasa, kiko a pasa ku ayera. Ayera e weganan, hendenan ku ta Feyenoord, Rotterdammersnan, ayo den De Kuip, Bayer Leverkulen ta Leverkusen, sorry, ta gana Feyenoord ku skor di. 0-4, e skor hopi haltu pa Feyenoord. Feyenoord no ta drai bon tampoko, Feyenoord ta drai malu, hasta na Hulanda Feyenoord ta drai awor aki e ta hopi bou den riba tabla di posishon. Nos tin Svrena Zvezda, e nòmbernan di e Oostblokkernan ei semper ta fèrfelu, nos tin ku siña bisa nan bon. Ta Crvena Zvezda Kontra Benfica, Benfica ta dal nan ku skor di 2-1. Atalanta, Arsenal sero sero. Atletico Madrid 2, Leipzig 1. Atletico Madrid ta gana Leipzig. Brest 2 kontra Sturm Graz. 2-1. Bo tin Monaco kontra Barcelona. Ayayay shonnan ta kiko pasa Barcelona? Monaco ta dal Barcelona 2-1. E e awor aki bo ta haña ku Barcelona ta kai for di e promé ochonan ku awor aki ku tin ku sigui pa e dieseisnan, promé e ochonan, pasobra e sistema nobo, bo ta haña Barcelona ta fo. Mi ke bisa esunnan ku ta den awor aki ta Bayern Munchen, Celtic, Bayer Leverkusen, Aston Villa, ya, kos ta yòn natural, pero nan ta moviendo bon awor aki, nan a sali gana na wega, ke men di nan ta ei. Bo tin Borussia Dortmund, Sparta Praha, Liverpool, Juventus. Esei ta e promé ochonan. Pa straño ku bo zona, Real Madrid no ta den nan debí ku Real Madrid no a pèrdè tin un ganá, pero su diferensha di gol esei ta buta ku ne ta kai te na e parti number nuebe. Pero Real Madrid ta unu ku ta sigui e ta den nan sigur sigur. Esun ku mi ta kere ta sali for di e ochonan aki, sea mi gusta duna mi pronostikonan, ta Sparta Praha. Mi ta kere ku Sparta Praha ta bai kai den e siguiente di nuebe te ku 24. Ei den si mi ta kere e por sigui funshoná paso tin de teamnan ku ta fo manera un Monaco pero nan ta bon tòg, Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester City. Wak ta teamnan ku ta bons bèk bin duru i Barcelona. Barcelona ora ki ta te den bòm ayá ke men di e tambe ta number 23. Ke men di si e sigui awor aki e ta sigui komo 23. Anto bo tin Leipzig ta number 24, sobranan PSV ku Feyenoord nan aki tur, Club Brugge, Lille, Milan. Ayo! Eseinan ta por mira akshon te otro aña ku Dios su poder. Dus esei tabata Champions League, shownan Champions League tabata ta a cuminsa y e ta cayente, hopi bon mes. Mi a haña, mi no sa cu mi por a bisa un cos robes, ma Erika ta bisa mi aki cu awe ta haci 2 aña Morto ku wòrdi hasi awe. Ke men di, Ami no sa ku mi por a bisa keda sin bis'é òf kon, ma dus pa tur hende sa awe ta el a hasi 2 añ ku el a fayesé. Nos tin un par di informashon aki di Torneo di Bolas Internashonal Boneiru Categoria Hubenil Damas Caballero, October 3 pa 6 2024, Veld ta Pali Tamarijn caminda La Union. Ke men di einanan ta bay tin un ta bay tin torneo di bolas. Ke men di ora yega mas cerca e informacionnan ta Bai bira mas cayente, nos ta tin mas informacion riba ora cu nos a participele, pasobra bo ta cla, 3 pa 6 di october esey lo tuma luga na veld di di Tamarijn. Mi ta kere cu caminda cu Teach United tabata hunga eynanan. Nos ta nos tin tambe un zaal toernooi 2024, esey ta rumbo, esey ta rumbo pa dus dia 19 di september 2024, esey a tuma lugar ayera, anto dus ayera tabata tin esey, nos no a haya e resultadonan. Jammer ku nos no haña nan, pero e schedule so nos haña, Erika mand'é pa mi wema, pero esei nos no por el a pasa kaba. Ok, nos ta bai awor, mi tin otro informashon ku ta di David Molina. Esaki ta bai over di La Fama. La Fama ta bai organisá. Laga mi habié pa nos wak. La Fama ta bai organisá toernooi di di futbòl veterano. La Fama, dus La Fama ta bai organisá futbòl di toernooi veterano dia 27 ku 28 di sèptèmber, esei ta otro siman, e nan ta tuma lugá Na stadion di Rincon dia 28, stadion Complejo Antonio Trinidad, y na Fel Pariba dia 27. Anto David ta bisa mi lo siguiente, Despues di basta pusha y cu ayudo di FFB, Indebon y e sponsornan di nan di La Fama, bo ta haña ku La Fama ta organisá djabièrnè 27 di sèptèmber 2024 i djasaba djasabra 28 di sèptèmber 2024 un turnoi di 35 plus. Bon, e nòmber ta di un sponsor, nos no por bis'é. Ma pero, despues boso lo skuch'é si ku tur kos kana bon, Feliciano keure bon, nos lo mand'ele pa bosnan. Kaminda djabièrnè 27 di sèptèmber 2024 lo ta na vèlt pariba, manera nos ta bisa vèlt, ántes nos ta bisa vèlt pariba òf vèlt di Real Rincon, Rincon i djasabra 28 di sèptèmber 2024 den Stadion Kompleho Deportivo Antonio Trinidad. Tantu na vèlt pariba komo Stadion Kompleho Deportivo lo kobra un entrada di un dòler so sosionan. Dikon mi ta haña e kos aki great? Ami mi lo booster e kos aki i mi lo deseá pa tur hende òf hopi hende kooperá ku esaki. Di ta sigui lesa bo ta sa di mes ta pakiko. Kual na final. Djasaba 28 di sèptèmber 2024 lo partisipá e suma ku rekohé na benta na porta kaminda esei lo wòrdu repartishonnan pa kada ekipo ku tin un selekshon di U. E ta pa nos muchanan u e fondo ku nos rekohe. Anto akinan mi ke pa, no, laga mi kaba lesa despues mi ta bisa mi pensamentu. Idea, dus e idea a wòrdu kristalisá despues ku señor Rey Finis mirando ku SV La Fama a partisipá na diferente Weganan karikativo den eksterior, anto señor Finis a aserká nos puntra nos dikon no ta hasi algu pa nos pa nos hóbennan aki na Boneiru. Teniendo kuenta ku situashon di kada unu i hasi posibel pa un i tur por yega i kontribuí, e entrada lo bai ta un dòler. Yega stadion i kooperá djabièrnè 27, 2024, anke ta na vèlt pariba ku por wak di pafó mes, ke men di bo para pafó wak, e ta pidi, Molina ta pidi, di La Fama ta pidi, drenta kurá i kooperá pa nos hóbennan. Djabièrnè 27 di di sèptèmber, DJ Giovanni Mercera lo sòru pa muzik i djabièrnè 28 di sèptèmber DJ Keffy i nos ta haña i grupo Cariño lo sera e anochi den Stadion Compleho Deporte Deportivo Antonio Trinidad. Mas informashon lo wòrdu anunsiá djamars òf despues di djamars òf despues djaluna di otro siman, djamars 24 di sèptèmber, mirando ku djaluna pa shete or djanochi lo tin un reunion pa e ekiponan partisipante. Ke men di ora ei nan ta bai anunsiá ken ta partisipá, kon e ta wòrdu hungá, nan ta bin ku tur nan reglanan, etcetera. Premiashon lo bai ta bai ta kampion, supkampion, terser lugá i ekiponan mas disipliná. E premio ei ami ke. Si mi tin mi ekipo mi no wòrdu pa kampion, mi no wòrdu terser na, mi ke e e e kopa di disiplina ei. Esei mi lo deseá di tin. Saludos SV La Fama Veterano. Shonnan, den e karta aki bo por a lesa, mi, bon, mi a lesa, boso por a skucha ku mi ta kòrda David Purier, sorry, David, mi ta kòrda su fam, David tabata den programa Cerca Nos Kaminda ku nan a hasi tene un turnoe di veterano, e fundraising ei tabata pa e hendenan di Alzheimer na Boneiru. Evert Piar ta ta aki den nan. Mi ta kòrda di hende bisa ma Evert aki ke tin haber ku deporte, pero el a bin yama danki na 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 SV La Fama veterano pa e lokual ku nan a hasi duna un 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 kariño bo sa kon kada pa yuda e fondo e fonds di Alzheimer. Despues nan a hasié pa Aruba. Mesun kos. Anto ora ku la hasié pa Aruba, anto ta tin den pipeline tambe algu pa Kòrsou. Mi di kuné, ma Dave, tende ki Dave, bo ta haña ku bo por hasi òf La Fama hasi fundraising algu, anto e e lokual ku bo rekohé e ta bai pa nos unan na Boneiru, pa Boneiru mes, pasobra si nos keda yuda pafó, anto e ora ei bo mes sa ken ta yuda nos. Ken ta yuda nos? Nos por yuda nos mes? No me ku no me, awel no me tin ku yuda no me. Ke men di e kos ei mi ta para fuerte tras di dje. Anto loke ta trata mucha, ora aki mi ta bis'é bon fuerte, loke ku ta trata mucha ami ta yuda 200,000% si e ta eksistí. Pero e kosnan hopi bia fundraising di hende pali brasa diki ku por traha ku mente bon bon den den nan kabes, selebro bon bon, eseinan tin ku traha spar pa nan mes hasi nan bia etcetera. Por ta hende por rabia ku mi pero fundraising mester bai pa mucha. Ora ku nos tin mucha tin ora den situashon pèrtá, tin mama tin dos tres yu, e ta tur tres ta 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 moviendo bon riba riba vèl, e por ta kualke deporte ku ta, mi ta kere ku no La Fama so, boso tuma ehèmpel di La Fama, tur ekipo Tur ekipo na Boneiru, tur organisashon na Boneiru hasi fundraising pa nos muchanan den deporte, den tur lokual, pa nos Special Olympics, etc. Mi tabata den Terrence de Jong seka mi kinanan, anto nos ta papia semper di deportista, kiko ta hasi pa deporte, gobièrnu ta buta sèn, kiko, kiko, etc. Anto m'a hasié dos pregunta ku el a keda masha kontentu ku m'a hasié de e e preguntanan ei pasobra e ta bisa masha poko hende ta kòrda riba nan. Ta nos Special Olympics anto ku nos nos muchanan mi ta hasié anto ku nos boluntarionan. Anto mi ta bis'é dia di interinsular skolar e bo tabata tin un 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 opening masha masha great mes den un lugar na Boneiru ki mi no bisa no eso ta propaganda no mag pero ta tremendo bon kuminda dushi muzik tabata Un anochi ameno, masha dushi mes dor di nos programa di deporte ki nos a wòrdu invitá. Ami a bai, Renin ta por a bai, anto ami a bai pa mi a eksperensiá esei. Anto mi haña masha great me kon e muchanan di Aruba ku e dosentenan di Kòrsou ku nan dosente drenta ku nan bandera, despues balia, despues hasi spèl. Ta tin, como se bisa, dushi cuminda e dia mi a come masha dushi mes. Mi a haña cos hopi great. Anto mi ta bisa Terrence, Terrence, tende ki, bo no ta kere cu bo por haci algo asina pa nos boluntarionan? Anto bo ta hacié december. Kende bo ta sera aña, bo ta invitá tur bo boluntarionan di Boneiru, tur esunnan ku a hinka un skouder. E radio aki tambe mester ta den pasobra e ta hasi propaganda pa tur deporte. Anto nos ta. Ablief Boris? Bon, oké. Dus, laga e drenta. E hende bo ta den aire. Ok, ok. Nos tin un video di wòti, lòs e Boris, ma pero e hende na na radio bo ta skucha zonido so. Ok, bon, ban, buta Boris pa no bai. Tin Jonathan de Win cu Juni Gila y tur haci yey cu riba Facebook. Ora nan a perde nos a keda rustig. Lollipop. Lollipop, lollipop. No por papia cu nan. Cuatro minuut a keda. Papia liye, caba liye. Lollipop. Juni Gil. Bon tardi. Bon tardi. Bon siman. Igual. Djaluna m'a limpia cas. Tur cos ta limpi limpi bek. Nos ta topa ta pero ayo. Tin Jonathan. Esei ta palo wòt kon hendenan tabata bèl'e ku su kritiknan etcetera. Pero ya, ok, bon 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 gai ke men di ami ta gosa kon e tabata presentá e programa. Yama ku nos no por yega ya ni mitar di dje, ta problema, pero ya. Ok, dus mi tabata bisa di e. Terrence a gosa e programa, e pensamentu i mesun ko ku David a tende kiko mi a bis'é, el a bai organis'é pa ami ta algu masha tremendo mes, paso kòrda bon. Bo sa ora ku mi tabata den mi estudio i mi tabata traha tambe den skol, studiando traha, anto mi a mak mi un direkteur kaminda ku el a dusa un speech, e di tende ki nos hende grandi ta bai kaba, pero nos mester sòru Pa nos muchanan ta bon, pasobra ta nos muchanan ta nos futuro. Ke men di ku mañan ku Dios ke, nos tin muchanan ku bira grandi, bira adulto, bon, bon, sano, nan ta paga nos penshun, nos kaba ku penshun ta nan ta bai pag'é. Anke ku nos, nos a traha pa paga nos grandinan, pero awor aki nan tin ku bin pa, awor si bo tin un, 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 ku bo tin un hubentut putrí, Un hubentut malu ku ta hasi nada ta e ora e ki ta pasa? Abo bo bai kobra penshun pasobra no tin sèn, no ta drenta sèn den kaha moda ku ne por paga nos ku ta penshonado. Ok, mi tin otro un kos di bor esaki pa nos pasa esei ta RK ta Richard Knopper Voetbal Academie. Ke men di e tin un vierdaagse e tin un vierdaagse camp, academy camp, e ta sosodé òktober tres, shete i ocho i dies di òktober. Orario lo ta dies ocho, dus seis or pa nuebe or. Anto e programa ta lo siguiente, lokual ku bo ta siña ta tèknik, fisiek, Tactic anto cu mental. Esey ta pa haci bo mes fuerte, vooral ora cu bo bay e parti di mental, ora cu bo ta bon mental bo por eherce e techniek bon y traha riba bo fysiek. Esey atrobe tin e parti di disciplina den dje. Bo por. E ta sosodé na vèlt Elion Flores, kontakta Patrick Mariana, su telefon ta plus sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, 37 sero sinku. Ken por forma parti? Mucha hòmber i muhé i mucha muhé. Edat ta shete pa diesocho aña. Tur nivel ta bon bini. E prijs pa tur e dianan, mi sa inclusief kico eseinan lo buta, ta setenta dollar, anto einanan bo ta siña e ta bay over di futbol, manera nos ta bisa futbol den bo ta bay siña techniek, fysiek, tactiek y e parti mental. Shonan, te aki mi ta spera cu e programa cay na agrado di hopi hende, pasobra ta tur e ta cay natural, hopi hende y masha masha danki pa a scucha nos y te djaluna cu un feliz weekend te djaluna cu Dios su poder Renny Winklaar te hise bosnan. O miras, o miras, o miras, shonnan tur henter Boneiru ta. Einanan bo tin bo kumindanan preferí, sukulento, dushi. Ya, yega, bèl, hasi tur manera kon pa bo yega pa bo haña bo platonan masha dushi mes. Awe bo tin platonan manera rabu di baka, 12 dòler, snijboontjes stobá, 12 dòler, chicken pasta alfredo, Hesus esei ta dushi mes shonnan, 11 50, esei mi a dale poko dia ku su batata no. Bon, shrimps pasta alfredo, 13 dòler, sopi kabritu i sopi mondongo. Tur bo por haña sea aros, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinazi. Esei ta dushi shonnan, pidi esei. Berdura herebé òf salada bèrdè. Bo por yama, bo por yama na number telefòn 780 28 80. Einan bo ta haña Omar, Rashida, Allen, Lupita, tur ta warda bo ku un sonrisa. Punta Blanco, Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo galiñanan. Tres galiña pa solamente 10 dòler, shonnan. Tres galiña solamente pa 3 dòler. Yama Wing. Yama Wing, einanan bo ta traha bo deal kuné i bo ta pidi bo galiñanan, bis'é bo orario, bo ta kore pasa, e ta bisa bo bon, yega, mi tin ku kuminsá delivery, lo ta bira muchu mas mihó. E ora ei, Punta Blanco Chicken Farm, e ta ofresé bo dus tres galiñanan pa 10 dòler. Bo por yama na number di telefòn plus 5 2 bia 9 3 bia 7 50 12. Webunan di Wing ta dushi muchi skolnan a laga sa esunnan di Punta Blanco natural. Te aki pasa un felis weekend. Kòrda bai wak no su papia futbòl awe nochi di awe nochi i bai wak bo futbòl trankil i te djaluna ku Dios su poder. Ekspertonan di óptika.